Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Buleleng rauh mangkin sayan nincapang antuk ngicénin ayahan sané pinih becik majeng pekerja migran Indonesia PMI pamekas wiwitan saking Kabupaten Buleleng. Saking PHRI Buleleng ngantos rahina dibi galah sandé wénten 41 hotél sané kajantenang sayaga nampung kawéntenan PMI antuk kirang langkung 500 kamar. Indik pangarga kamar awengi makatah 12.000 rupiah ngantos 200.000 rupiah. Ketua PHRI Buleleng Déwa Ketut Suardipa nlatarang, akéhnyané PMI sané nglaksanayang isolasi ring Buleleng sayan maweweh. Katureksain wénten 97 PMI antuk sia kecamatan ring Kabupaten Buleleng. Nanging 77 diri PMI nglaksanayang karantina ring hotél wiadin penginapan. Taler malih 20 diri PMI nglaksanayang karantina ring désanipun. Paiketannyané taler ngawewehin, nénten sida mastikayang kawéntenan hotél sané ngwantu antuk nyiagayang kamar majeng para PMI sida sayan nincap. Pahami dan sadari bahwasannya, suka tidak suka, ekonomi kita kan ditopang oleh pariwisata. Jadi teman-teman saya ketuk hatinya, semakin cepat virus ini bisa kita lalui, semakin cepat pula pariwisata akan pulih kembali. Yang mendapatkan kan kita. Jangan sampai kita takut-takutan, takut ya, berlebihan, panik berlebihan. Tapi tadi sudah disampaikan oleh Pak Bupati, sudah jelas bahwasanya kita di pegawai sendiri sudah ada SOP yang jelas bagaimana menghadapi. Dan kita lihat sendiri tadi juga PMI semua orang sehat. PHRI taler setata rajeg mautsaha antuk nyarengang pengelola hotel mangda masikian mautsaha tur ngwantu ngarepin panglimbak COVID-19 puniki. Komang Yuda, Bali TV.